Tini tangsalni phungo phungni 5tani jorao watui no bar phainai kaisa nok baikha phaijiseng onok kebaino ni malik bai kok salayana tei onok ro bhaike baikha amrok swngnaliana tei o jora hamya tongke sepni jorao se omahai nukhungrok jeng kwrwi bigra nukhungrok tongthaija kwrwi rang puisa kwrwi mair masa kwrwi nukhung obahai rok watui no barok phainai nok rok baijak tabuk tebo bipot wngjak aboni bagui phaijiseng török nok malik no bo swnglaihnai tei obo hejamara ar di block ni andaro klaio parani bubung khai khampar poschim sampur klaio phaijiseng tabuk nok malik bai kok sainai laino koitani somoi rogo tebo kaham khai bujilainai koita rogo omo wngkha busu somoi watui phaikya aborok swnglaiano adike kok salainai thaguno kok swngnai mo boba hai rok wngkha tei nini sinimung ridip puilao tei bumung rok sawinai neng omoni ngo sadi ani bumung khai Devendra Debruma parani bumung khai Khampar Poschim Siatpur Hejamara block obo prai 4-4.5 ni digo apesha nokwa thayai noguri tlang thaka ang sap mandia Sarok bo wagoi mokol maka datono uthogoi waisanyo barenda boindo waisanyo nukhung sakatai kutha sakatai lagi rungui dikhai ang nukhugwa kai neng tabuk aboni bisingo tamo nai dabi dabarok o lockdown ni jora hamyani bisingo jo khaimyan bisingo ang bo kunphang ngo khaime ba ngai sagan thana ang abono ke sajyo naita hambai ngai phaijiseng tebo ar bahake baikha busuk kirmaisa baikha aborok mailayana obo khai go yang nukhung tumei diketa siling khobung jab muk datono yang ton diketa tongnani se ja gari kha kono phano tabu songjana ja gari kono phang kri kha
Puha nongkha chini jotoni naitok mokhangni kaisa goron norokni puani juda juda jengjal rokno ya kaknani bagui kaisa nikuma tubi phaika Dr. Thomson Deborma Karnataka ni Rajiv Gandhi University of Health Science RGUSSO BDS PGD CC PGD MT PGDL Klai Phaijak Dr. Thomson Deborma Rajakhor Agotlatni Krishnanagar Dr. Thomson Dental Care Phiogui Lukurokni Buani Juda Juda Jengsil Rokno Yakaknani Bagui Oral Examination Extraction of Teeth Root Canal Treatment Scaling RPD FPD CD Restoration RCT Orthodontist Treatment no khobui buani X-ray khlaijaknai sebrokno tubi phaika Dr. Thomson's Dental Care Nikuma Dr. Thomson's Dental Care Krishnanagar Main Road opposite BJP Party Office Agartala Salthang Tripura 799001 Kokduk 9731260287 eba 8837317224